Tro diwetha ar y RAS. Helfa yn yr amgueddfa a'r tîmau yn drysu. Dwi'n gweld unrhyw beth. Allan o ddim hwn ydi o. Nawr, mae'r tensiwn ar fi'n codi'n fwy. Chwilio! Fian! Mae'n rhywbeth yn y mas o ffwrdd! I'r gorllewin o Abertawe, mae Gardd Fotaneg Genedlaethol Cymru a'r tŷ gwydyr mwyaf o'i fath yn y byd. Byd enwog, fel fi. Symud ymlaen. Joliad bib! Reit, Gardd Fotaneg Genedlaethol Cymru ydy'r stop nesaf ar y RAS. A dyma gartra i un o 2 gwydyr mwyaf'r byd. Waw! Dwbl y pwyntiau ar gael yn y gerddi. Felly, pwy bynnag sy'n yn gynta, 6 pwynt, ail, 4 pwynt, ac yn ola, chi'n cael 2 pwynt. Felly, dwbl y pwyntiau, dwbl y pwysau. Ar y daith hyd yma, mae'r oren ar y blaen gyda 9 o bwyntiau. 8 i'r tîm gwyrdd, a sgôr y tîm melyn, 5 pwynt. Oh, unluckiest boys. O, mae'n braf. Mae'n gweld Leah fod ar top y sgorffwrdd. Mae'n neis fod ar y top, boi. Ni'n mynd i aros na fyd, fi'n meddwl. Ie, dwi'n meddwl fydda ni dda yn hwn. Just dal i fynd, yda? Dal i fynd, dal i gredu. Ail i ni ar y sgorffwrdd. 1 pwynt sy'n gwahaniaethu ni a Jack a Leah. A heddi, ni'n chwarae am ddwbl y pwyntiau. So, ti'n bo, mae eisiau ni'n neud yn dda heddi. Di bethau ddim di fynd yn gret ydy yma? Na, ond yw, mae'n challenge newydd, mae'n diwrnod newydd. Ni angen rhoi hwnna tu ôl i ni nawr, ynddo ni. Mae hwn yn lle fawr fyd, nag we. Felly lot o redeg fi'n meddwl fyd. Ie, dwi'n dda am hynna. Ti yn dda. Fi'n llosgu mas yn eitha gynnar nag y fi. Fi'n mynd yn gyflym, a wedyn mae coesau fi'n mynd, felly... Alright, Leah. Sorry. Dros ben llesu dyma. Tro diwethaf, o ti bach yn upset bod ni'n ail, ynddo ti? Ie, ond diwrnod newydd, challenge newydd. Dim partner newydd na ffodus, ond falle fi twist hynnes ma. Paid a dechrau. Wythnos diwetha, nath ni'n colli pwynt. Ddim yn rhy ddrwg i fod yn Na, onest. ni'n disgwyl gwaith, di gwir. Mond pwynt, ond mae pob pwynt yn cyfri. Ac heddi, dwbl y pwyntiau. Mae rhaid ni jyst mynd amdani heddi, Huw. Fi'n meddwl, bydd Jed a Huw yn hopeless. Fi'n meddwl mae'n rhywbeth tebyg yn chwilio am stwff fi'n tybio. A tro diwetha, yn amgueddfa, o'n nhw'n warthus. Warthus. Slo? Slo. Oh, come on. Ni'n deimlad bod ni'n mynd i fod yn ola eto, Jed. Ie, siwr fod. Nid y dro, ling di long, yn fel hwn, y RAS. Fi'n credu bod ni'n targed i'r tîmau eraill, nag ni, achos, t'mod, maen nhw'n edrych lan at ni fyd, nag nhw, t'mod. Maen nhw'n parch yn... Trio dysgu wrth ni fyd. Maen nhw'n dysgu lot efo fatha sgiliau cyfathrebu ni fyd, wel. Ie, ni'n siarad yn dda, nag ni. Ni ddim di cwmpa mas eto. Na. Ddim unwaith. Na, jyst neud yn hynna'n chwerthin, yn gilydd chwerthin. Ie, joio fe. Neud yn gilydd chwerthin, da ni'n gwrando ar yn gilydd. Ie. Be fydd ti? Da ni'n gwrando ar yn gilydd yn dydan. Dan! O'n i boi bod ti'n just gweithio ar dy sgiliau cyfathrebu di a stwff o'r tas diwetha, fi'n meddwl bod ni'n neud yn dda. Lloydi? O, Cadi bach. Ha, wedas i fan hyn, do? Ti'n gweld fy ffordd ti fel dweud stwff i fi? Just mewn ffordd neisach, falle. A wedyn, fi'n ni'n ffain. Dwi'n chdi chanelio dy Shane Williams heddi yma. Nawr ti'n siarad, boi. Dwi'n chdi fod y gora fedri di fod. Go on, Dwi'n chdi fod y dyn fedri di fod. Come on! A da ni'n mynd i ennill! Ni'n mynd i ennill, boys! Come on! Rwy'n bel i fi! Rwy'n bel i fi! Hws! Cymal nesa'r daith ydy'r ardd fotaneg yn Llanarthne. Mae'r gwyrdd gen figenus yn ysu i fod ar y brig. Yn arwain y ffordd, mae'r oren awesome. Ac ydy perthynas y tîm melyn am flodeuo yn fwy ar ôl yr her yma. Mae'r gêm yn syml, mentro tu fewn i'r tŷ gwydyr a chasglu basged yr un. O, ond
Ma' na twist. Ma' na wastod twist. Oops. Go, Car! Wel, be ma'n dweud? O, hynny. Surprise! Mae'r tŷ gwydr ar gau. Ewch ar grwydr o amgylch y gerddi i gasglu cyfuniadau gwahanol i agor y drws. Ond dim ond un cyfuniad sy'n mynd i weithio. Felly, pawb efo'i map? Iawn, fi dy'r maps. Mae 5 yn yr un. O, Jack! Un yr un. Hoffwn i hew i'r chwith. Hoffwn i. Dwi'n gwybod ac mynd. I fynd! Ffordd hyn, Car! Ffordd hyn, Car! Ffordd hyn, Car! Da ni ddim yn ffordd gwahanol i pob arall. Dwi'n gwybod pam. Lawr fan hyn, Car. OK, gofalus. Ie. Wedes i fod ofalus! Unrhyw beth yna? Na, dwi'n meddwl bod ochr arall, bydd. Fi'n gweld Wilber. Checio di'r Wilber na. O! Hew, fi gyda fe. Fi gyda fe. Pêl gyda cod. 3895. Come on, Car. Watch it. Mae tyllau yn y llaw. O! Ia, fi dyn ni. 279. Da ni ddim yn gwybod be arall. Da ni wedi cael hwnna. Rhaid i hwnna. Sydd ymlaen i mwcw, ia. Hoffwn i. Beth yw'r rheina? Hwyed? O ie. Ydy hwnna'n rhywbeth i wneud efo? Na. O, mae'n gwyrdd. Amla'n gwyrdd fan hyn. Mae'r diwedd. Right, darllen y mas, boi. 3. 5, 3. Question mark. O, co. Beth yw hwn? O, sef ar y hawsa. Sbio lawr. Yw hwn yn digoi? O, mae'n rhaid, yes, O, iawn. cod. Gwyrdd hwnna. Reit, Rai, so rhywbeth mewn fan hyn. da ni... Ffordd ma. Amlen, ti. Lloyd, falle ta dim amlen yw e. Falle mae rhywbeth arall fydd e. O! Na! Cydder yn gwyrdd na, da gwrdd. Ti'n meddwl? Byddwn cyfyd. Dau cod hyd yma. Sorted. Sorted. So, sel siarad, come on, off ni. Wysach, ffordd. Di ffordd yn ysmyd. ma. Un o'r chen. 0, 4, 3, 3, 5. 5. Amlen hwn, ia. Na i rhoi hwnna yn pocket fi. Beth ti'n neud o hwnna? Just rhoi fan hyn. Just mas o ffordd tipyn bach, dim o? Okay, come on. sa'n wy'r calwydd, Lloyd. Fi ddim yn teimlo'n gyfforddus iawn da'r sabotage yma. Ie, na i cymryd e. Come on. OK. O, co. Mae'na lliwiau. Byneri ma, siw fod. O, be? Maths! O, brand Sa'n yna. dda maths. Melyn, da ni. Ne, ne, fan hyn. Na, oren O, yna. Iawn, hold on. Sa'n dda maths. Cael y blaen, di fyd. Mae berfa! Dim berfa! Fi'n hwntw! Wilber! Lloyd! 4, 9, 2, 3. OK, off ni. 3 lawr, Hugh. Blentyn dy Jed. O. Mewn fan hyn. Fi'n gwybod lle. O, fan hyn, mae rhywbeth fan hyn. Mae Jack. Jack di ffeindio. Yr un fath o fflagia lliwgar. Da ni codes fan hyn, so 6 llosi 0. 6 lle sy'n fod dim yn y 6. Na, dim. Dim. Dim 6, 2, 3. Okay, balloons. Ah! Hugh! Ia! O, beth, tro nhw gwmpas, so bod ni'n gwybod pa un i edrych yno. Nice cat. O, gwyrdd. 2, 3, 1, 5. Mae Hugh di dechrau popo o'r balloons. Ti'n lwcus. O, mae'n rhywbeth yn y map. Be di hwn? O, mae ni, cod. O, carrag. O, mae yna faneri fyna. O, na maths. Jed, dwi'n gael o! Iawn. Fi'n dod, Hugh! 3, 1, 3, 2. Hwna gyda fi. Bwn. Angen pop rwy ffindo cod falle. O, mae 6, 0. 6-0? 6 llosi 2 yw 12, tynnu 12 yw 0. O. 8 tynnu 3. Fi'n mor falch ti ma. Iawn, Sia. Rhaid, ffordd ma. Na, da ni, bia, ti'n gwybod chi mae'r wal? Da ni eisiau mynd sec ar y wal. So, da ni eisiau mynd... Ffordd. Ti'n siwr? Na, dw... Nadw. O, diolch byth bod fi'n dilyn ti, de. Mae'r chwilio dal yn parhau, ond pwy fydd gyflymau'r tŷ gwydr a phwy fydd yn ennill dwbl y pwyntiau.
Mae'r pwysau ar y tîmau a phawb yn dal i chwilio am gyfuniadau i agor clo tŷ gwydyr enfawr yr Gardd Fotaneg. Right, o, hwyau! O, adeg yma, da ni'n crymblo pan da ni'n dechrau stryglo. Yna cod, methu. A mae'n ddau fyna. Oes, mae'n rhif o dan hwn. Ie? Lloyd! Cad! Ti di ffindo rhywbeth? Ti di ffeindio fe? Na! Dim! Mae Jed wedi rhyw hanner splitio fynd i fan, so da ni'n amlwg yn stryglo. Sa'n gwybod beth i wneud, i fod yn onest. Fi jyst ffili gweld unrhyw beth sy'n gallu rhoi... Fi ma bod wedi cuddio fe. Cad, ti ddim yn chwilio! Fi yn! Ti sefyll yn stond! Fi wedi bod yn edrych draw fyna! Diolch yn fawr. Fi ddim yn gwybod lle ma dim byd. O, come on, da ni'n mor dda, Jed, mae rhaid ni gael hwn, met. Ni'n stryglo nawr. Dylse fe bod fan hyn, ar yma. Lloyd, Ie? ti'n be, mae fi syniad. Fi honestly meddwl cymryd y risg. Ti'n meddwl? Ie. Achos allan ni fod fan hyn am spel a bydd y tîm oedd eraill i trial mynd lan. Mae hein yn edrych ar rwlas ar rhywbeth yn cuddio, Jed. Mae un fyna. Ni gael e! O, hwnna'n eich agos i gael ddangos ar y map i ni, e? Na, ni gyda popeth. Da ni'n ôl. Ffordd yma. Leia? Ie. Mae rhywbeth fan hyn dybyr. Mae Jack di ffeindio rhywbeth. Cynnwyn. Gadw fo. Oren. Pocad. 2, 8, 7, 6. Reit, come on, byddai jyst rhaid ni fynd. Ni jyst mynd i gymryd y risg a mynd lan, achos Reit. sai yn gadlu, Jack a Leah i ennill. Cadi, ti ddim yn gyfyn ma ti'n gallu, ie? Oce, iawn. Fi'n gobeithio na ni di'r gyntaf yn ôl. Ie. Neu fydd na serious chat am rules i gêm yma. I jyst mynd i sprinto, i tio'r codes, a nath Cadi dod lan i fi a gobeithio byddai wedi agor erbyn i ti cyrraedd. O, ti'n meddwl bod pawb arall di cyrraedd? Na. Oce, mae Lloyd yn cyrraedd yn y pryd ni. Right, o, map. Right. O, maen nhw yna! Rhaid, da ni trio un hyn. Yn un gynta! Llai o'r dathlu, boys. Ewch chi nôl y fasged. Jed, come on. Iawn, da ni mewn. So da ni'n gorau chwilio am rhywbeth arall yn y tŷ gwydyr rwan. Dwi'n yn hollol siŵr be di gwir. 9. 8. Sa rhywun yn dod? Sa'n gwybod, gallu weld neb. Na, dim ond, jyst ni sy'n bod hyn o bryd. Na. Dim hwnna, oce. O, nhw'n clywed nhw. Iawn. Cofio sbio o gwmpas, Jed. Sit Jack! Hwyaden, ie? Hwyaden, lle ma, hwyaden. Yn y thing. Gallu gweld unrhyw beth oren? Na! Dal i fynd. Na, ni goffi mynd. Rhaid i'r diwedd. Ia, sydd ymlaen. 0, 4, 3, 5. Gyflym! Dwi'n dros yr edge yma. Di. Lan. Na, ffwrdd. Unrhyw beth yw? O! Dos reis round! Reit, bydd o'n ofalus, cos maen nhw'n dango off yr half. Reit o gwmpas. Yr un canol. Slow back. O, nes i'n rhan rhy gyflym. O, da fyna. Be di'r llun? Llyn. O, na fydd un Cad. Be? Cad, quick! Excuse me! Sam! Paid i ni! Na, Grisia! Na! I fi bod na! Oi, Lloyd! Mas o ffôn! Llyn cloi, loc. Di loc, clo. Llyn! Llyn! Llun cyffin! Llyn cech o wain. Mi offi llyn cech o wain, Leia. Byle ni fynd? Llun cech o wain! Quick! Cadi a Lloyd yn darganfod lleoliad nesaf RAS i ennill yr her. Ond yn ola, Huw a Jed, yn gyflym, oedd y ddau wedi methu'r cam ola o ddod o hyd i'r enw. Anlwcus. Cyn i ni ddatgelu y sgorfwrdd, mae yna rhywbeth wedi digwydd heddi. Reit, come on, byddai jyst rhaid ni fynd. Ni jyst mynd i gymryd y risg a mynd lan, achos sai yn gadlu, Jack a Leah i ennill. Chi'n eitha dawel fyna? Wel, fel cosp, achos mae rai dilyn rheolau, am bob cod wnaethon chi ddim ffindo, chi'n mynd i colli pwynt. Felly, faint
o'r cods wnaethoch chi ddim ffindo? Un oedd ei ffynu ffindo, a byddwn ni'n syni, pwy un ohonoch chi wedi cuddio fe. Wel, symud ymlaen. Fel wedyn ni, dwbl y pwyntiau heddi. Ac yn y diwedd, chi nath ffindo le ni'n mynd nesaf yn gynta. Felly, 6 pwynt, ond chi'n colli 1, sy'n golygu 5. Hapus o hwnna? Maths da. Ni oedd yn ail, 4 pwynt, a boys yn anffodus, chi oedd yn ola. O'n i'n meddwl ni'n gwneud job rili dda yna. 2 pwynt. Mae'n gyfartal rhwng y ddau geffyl blaen, y tîm gwyrdd a'r tîm oren. Ond yn bell ar ein hôl ni, mae Jed a Huw. Chi'n iawn nôl fyna, boys? Mae pawb yn cael symud ymlaen ar y daith epig yma, ond beth fydd yn disgwyl ni tro nesaf tybed. A falle, bydd rhoi ohonych chi'n teimlo bach yn unig y tro nesaf, boys. Gair o gyngor, cofiwch chi ddisgwyl, yr annisgwyl, pob tro, gystadlu. Mae'r ras yn parhau y tro nesaf.